Ndicinga ndixhobe ngosiba nephepha, ngamazwi ndiyahlasela, ndizingela isazela kubo wena. Make ke ndigxile emxholweni, ndixele imbili ixhumele emngxunyeni, xoyixakathi isidlo sakho sihle emlonyeni. Ndiye ndithi cwaka ndizikise ukucinga ngobuchopho, ndityala iqhinga, ndinkcenkceshele ingcinga, ndigcwayide ngakumbi ukuthi xozololo ngaphakathi xa ndincamla incasi yovutha kobuchopho, ndichizele namachana omgquba enkcubeko ngolukhulu ucoselelo, ze kube chosi lichulumanci licamagushi icamagu lolu cwaningo magama lembonakaliso yeso lengqiqo umbongo lo lucwangciso magama lemvakalelo yesazela sentliziyo. Umbongo yimpilo, lichiza, uyaphilisa, uyaphikisa kwingcinga zongcolo, uyachasa, uyazichukumisa, uyacebisa, uyaxhobisa intliziyo, uyayixolisa indlebe elambele ulwazi, uyayihluthisa ingqondo, ityebisa umbongo. Ungumoya ophila ngaphakathi komoya lwachongwa, usisipho sosiba losiba elibukhali ngosiba kwisazela sikasosiba, olubizo lisabelisa imbongi, ixhobe ngamazwi lolusiba isingise empini kamoya, ingxolo kankondlo ethi akudyulikudela ndiba ndibuthatha ke emzimbeni ndibe mqilima engqondweni. Ezinzulwini zobuthongo phakathi ezinzulwini zobuchopho kuvungama amanwele amagxasindwele umzimba ungcangcazele kwelo moya ndamkeleke intliziyo ivakalelwe emehlweni inyembezi zizehlele ubhoku umbongo uthi tholeliselwe thatha iphepho ndikhuphele ngorhatya la mazwi andirhaxa funa uphalaswa ndivuke sendele ndichophe ndwamkele ngobuchule ndiwurhityele ingqondo ndivuleke inqaba yamagama igaleleke phezu kwephepha isandla sizityibilikele umlomo uvuleke uzidandulukele ziqhube ziqhube inkqubo izandi zibhozeleke ingqiqo ichubeke chosolobizo lentwasamagama ndilamkele ngamazwi ndiligqirha nditshotshe entla ndiligorha Dlala indlebe uzikise ucingo utyebisa ingqondo xa ndibonga andizenzi krelekrele ndilikroti ubuchopho buchopho ubulumko ndilambongi ichuba ingqoqo ngezibhalo ndapheka ndovutha ndophula ndivutha bhe ingqondo iqulatha ingqeqeshe emqinini eqongeni ndiqula ndingabuyi mva ndililanga kweli kaqaqaqa ndikukhanya phezu komzomgquba ndingumkhomba ndlela ndingumkhonto ndiyakhusela kweli dabi lobomi ndiyingqondi mna ndingumthi mkhulu ndingumthunzi ocanyelwa zinkcula buchopho buqu ndingunonkala kumthombo lazi ndiqala izandla ezibanzi ndiphuma izandla kweli candelo rhitye lemibongo ndingubhungane uqobo irholeni bekhethu camagu ngalawo ndiyabhotisa mzomgquba lana ngamazwi exhegwasana wathi khwezi mzukulwana hambe uyokhangela amadliwa hlaza ukhumbula yangosihlaza unabisa injabu utshabalala urhawuke kula rhawuti ze ungalibali emva ekhaya hleze ngoza sukukhanya ube sisibane kobumnyama lo mazwi angena ngapha phuma ngapha yaxa efika kweendonga zaduma umzukulwana wadunyela ingqondo waphulukana nezelo zomntu omdala wathi ncane inqaba amantombazana angaxabisanga esimilweni loo nto njani ixabiso lithetha xa ilungu elisemzimbeni wazimanya nomtyholi wayele ebumnyameni wabhukutya enyaleni sithetha nje bephila ngeepilisi phambi koba ngene kwibhokisi kaloku wazixheshe ngxama warhangqa warhangqa ingxelo xheshe ncam lubuso bobutsha konxele lunxele lobuxhego indlela wayentshabulelweni uye wayicangcathela amade ngawetyala ungasahlabela mgama ndinganele mdletye igama ndibamba ngazozibini larhoshi rhamba.